Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Banyak cara yang dianjurkan Rasulullah SAW Alaihi Wasallam Untuk mempermudah kita dalam mengais rejeki Salah satunya amalan sederhana yakni bersedekah Sedekah dapat dilakukan kepada semua makhluk yang bernyawa Sedekah kepada hewan, salah satunya adalah dengan memberi makan kucing-kucing terlantar. Jadi, mulailah memberi makan kucing-kucing terlantar dengan niat mendapatkan rejeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu, kenapa harus kucing? Jawabannya sederhana, karena kucing merupakan hewan yang sering berkeliaran di sekitar lingkungan tempat tinggal kita. Dan yang paling utama lagi adalah karena kucing merupakan binatang yang sangat disayang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dalam sebuah riwayat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, pada setiap sedekah kepada makhluk yang memiliki hati atau jantung yang hidup akan dapatkan pahala kebaikan. Seorang Muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan, yang kemudian dimakan oleh burung-burung, manusia, atau binatang, maka baginya sebagai sedekah (hadis riwayat Bukhari dan Muslim). Dalam hadis lain, Rasulullah pernah ditanya oleh salah seorang sahabat, "Ya Rasulullah, apakah berbuat baik kepada binatang bagi kami ada pahalanya?" Lantas Rasulullah bersabda, "Di dalam setiap apa yang bernyawa, ada pahalanya." (Hadis Riwayat Bukhari dan Muslim). Kucing-kucing yang hidup di jalanan pasti sangat kesusahan mendapatkan makanan, maka itulah terkadang rumah kita sering didatangi kucing-kucing liar tersebut untuk meminta makanan. Bagi sebagian orang, kedatangan kucing itu merupakan sesuatu yang tak diharapkan. Bahkan dianggap mengganggu, maka kucing itu pasti buru-buru diusir, bahkan dengan cara-cara yang kasar, seperti menendang, memukul, melempar, menyiram, dan sebagainya. Tetapi sebaliknya, bagi orang yang berhati baik, penuh belas kasih, pasti akan buru-buru memberi makanan dan air untuk kucing itu, karena mereka menyadari bahwa rejeki yang didapat tidak sepenuhnya milik mereka ada sebagian yang menjadi hak makhluk Allah lainnya dan Allah sedang mengutus kucing itu untuk datang mengambil apa yang menjadi rezekinya dalam rezeki yang mereka dapatkan makanan dan air yang diberikan untuk kucing itu merupakan sedekah orang yang suka bersedekah sangat disayang dan dirindukan oleh Allah dirindukan oleh para malaikat dirindukan oleh rasul dirindukan oleh surga disayang penghuni langit serta dirindukan oleh makhluk-makhluk Allah di muka bumi Rasulullah pernah ditanyai oleh para sahabat Ya Rasulullah tunjukkan kepada kami karakter utama orang yang sangat dekat dengan Allah Maka Rasulullah pun menjawab belas kasih Maka itulah orang yang memiliki rasa belas kasih Rezekinya selalu dilancarkan Bahkan Rasulullah SAW pernah berseru, "Carilah rezeki dengan bersedekah!" Sekilas membingungkan karena menurut logika matematika serta hukum ekonomi mengatakan bahwa sesuatu yang kita keluarkan maka akan mengurangi dari jumlah yang kita miliki. Namun, bersedekah adalah berdasarkan logika iman. Logika iman mengatakan bahwa... Rezeki adalah pemberian dari Ar-Rajak Yang maha pemberi rezeki Hal ini sebagaimana firman Allah dalam Quran Surat Hud ayat 6 yang berbunyi Dan tidak satupun makhluk yang bergerak atau bernyawa di bumi ini Melainkan semuanya dijamin Allah rezekinya Jadi Allah lah pemberi rezeki Jangankan kita sebagai manusia Bahkan semut di dalam tanah ikan di dalam lautan, burung di udara yang jumlahnya bermiliar-miliar dijamin rezekinya oleh Allah. Hal ini sebagaimana wujud kasih sayang Allah dan pertanggungjawaban Allah kepada makhluk-makhluk yang diciptakannya. Dalam hadis kutsi Allah berfirman, bagaimana mungkin aku menciptakan makhluk sementara aku tidak memberikan rejeki kepadanya jadi setiap makhluk Allah di alam dunia ini pasti ada rezekinya hal inilah yang membuat orang-orang yang beriman tidak pelit tidak rakus tidak serakah dan bakhil orang yang beriman selalu memiliki sifat kanaah yakni selalu merasa cukup serta puas atas segala ketentuan Allah Azza wa zala. itulah yang Allah amanahkan kepada kita agar kita selalu mensyukuri nikmat Allah karena dengan mensyukuri nikmat Allah berarti kita pantas dan kuat menjaga amanah Allah, maka Allah akan menambah kembali nikmat itu untuk kita. Kemudian, kita wujudkan rasa syukur itu dengan mengeluarkan sebagian rezeki kita dengan berinfak dan bersedekah. Maka, selama sisi orang bersyukur dan mengeluarkan infak dan sedekah, maka selama itu pula mengalir nikmat-nikmat Allah yang banyak kepadanya. Hal ini sesuai dengan firman Allah dalam Quran surat Al-Anfal ayat 60 yang berbunyi apa saja yang kita nafkahkan pada jalan Allah niscaya akan dibalas dengan cukup kepadamu dan kamu tidak akan dianiaya atau dirugikan Allah lah yang maha mengayakan di tangannya segala kekuasaan di tangannya langit dan bumi di tangannya semua hati dan keadaan di tangannya sehat dan sakit Di tangannya sukses dan gagal Di tangannya kaya dan miskin Di tangannya susah dan senang Begitu mudahnya bagi Allah untuk membolak-balikan keadaan seseorang Maka tatkala seorang si hamba bersedekah kepada makhluk ciptaannya Maka ia pun dijamin kekayaannya oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kenapa dengan bersedekah rejeki semakin bertambah? Ya, karena orang yang bersedekah mendapat balasan yang berkali-kali lipat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini sesuai janji Allah dalam Surat Al-Baqarah ayat 261, yang artinya: "Perumpamaan nafkah yang dikeluarkan oleh orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah." adalah serupa sebutir benih yang menumbuhkan tujuh bulir pada tiap-tiap bulir seratus biji Allah melipatgandakan ganjaran bagi siapa yang dia kehendaki Dan Allah maha luas karunianya lagi maha mengetahui Dari ayat ini menggambarkan alangkah maha pemurahnya Allah Kepada hamba-hambanya yang pemurah atau orang-orang yang gemar bersedekah Allah lah yang menjaga harta kita Allah lah yang menjamin rejeki kita Allah lah yang melipat gandakan penggantian infak dan sedekah kita dengan lipat ganda yang banyak. Maka itu bersedekahlah, jangan ragu-ragu dan takut miskin. Sesungguhnya orang-orang yang suka bersedekah sangatlah dicintai Allah Subhanahu wa taala. Oke pemirsa yang budiman, itulah balasan sedekah yang mampu membuat seseorang menjadi kaya raya dan selamat dunia akhirat. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.